Gente, ¿cómo están? Yo la verdad he estado muy, pues no digamos ni tan bien ni tan mal. Chinga. Pero he estado mejor, ¿ok? Chinga. Vamos a jugar un videojuego nuevo. Sí, es estilo Beyblade. A ver, cabrón. Cabrón, ¿esto qué es? Ah, ya sé. Ah, a ver, supone que somos como un Beyblade, ¿no? A ver, para ver este videojuego si no lo conozco. Ah, cabrón, bueno. Vamos a resolver este rompecabezas. Les voy a decir algo. Esta semana la verdad no ha sido la mejor para mí. Espero que ustedes sí. Porque esta semana les juro que casi exploto del... Ay, cómo se diga, pero casi me muero. A ver. Ah, cabrón. Ah, ok. Entonces... Trompa... No. No, pues sí la voy a dejar así. A ver. ¿Te pongo? Espérame. Listo. Ay, mi chiquito, a ver cómo huele esa, ve. Ay, qué rico huele. Véngase. Vente. Mire esas toallas, ¿eh? No las dejas que se sequen así. Bueno, perdón por lo ocurrido, era mi papá. A ver, Double XP. No, que la canción, no, yo no quiero Double XP. Bueno, entonces les voy a platicar una como anécdota o historia. Miren, yo estaba, bueno, más bien no una anécdota, sino una historia de lo que me pasó. Miren, pues ustedes saben que en la secundaria todos tienen sus ocurrencias, se puede decir, pendejas o no. Muchas sales beneficiado y en otras sales todo lo contrario. Por ejemplo, yo, este, que la verdad, saben que en todos los grupos hay un niño castroso, ¿ok? Y ese niño castroso usualmente es el que el rechazado, el inaceptado, ¿no? Ese niño castroso también me cae mal a mí. Pero el chiste es que, lamentablemente, mi ocurrencia hizo que, pues ya se imaginarán, hizo una mensada. Por ejemplo, como yo vi gracioso decir algo, él dijo, sí, que es que te la... Y yo dije, no, pues, no, yo no quiero saber nada con él, ni chingaderita y media. Sí, que lo que hice... Ay, quiero gracias. Que la canción, no, maldita sea. No, pues yo lo que hice fue decir mi chingaderita. Pero esa chingaderita, mira, un logro, hizo que casi le saltara un chingadazo a él. Y eso fue mi peor, lo peor que pude haber hecho. Sí, y me empezó tanto que hasta me manoseó el cabrón. Y yo me manoseó. Y digamos que no era, que yo no soy yo no soy hombre. Ni él era mujer. Era un niño castroso.
Y ese niño castroso, digamos que no me gustaba para nada. Ni siquiera yo era el último para hablar, ¿ok? El último que le podría hablar. Ah, que la canción. No, es como el último que quisieras trabajar con ese. Sí, el último que te gustaría. Y eso fue... No todo. Espérense, que les tengo más. Pues bien, después de ahí pasó una maestra que digamos que no me cae ni tan bien ni tan mal, ¿ok? Y esa profe, yo como le quería decir al director, porque yo y mi amigo lo conocemos, digamos que le quería decir y dije a mi amigo que se llama Jorge. Y si le decimos a la profe, a lo mejor no me va a caer tan bien, pero al menos nos va a escuchar, ¿no? El director, porque estaba con otro tema que creo que tenía desde el receso. ¿No? Pues bueno, terminamos de hablar, todo salió bien. Ah, caramba, ¿esa qué? No sé, me dan ganas de tocar el pelo, no. Pues bueno, el chiste es que le dije y todo salió, digamos que bien, ¿no? ¿Y si jugamos mejor otro videojuego? Ah, qué chinga. A ver. Sí, ya se van a ver mi fondo de pantalla, pero no se preocupen. Bueno, se va a quitar. Si jugamos, no sé. Estos son todos mis videojuegos. A este la vez se los recomiendo mucho. Pero no lo vamos a jugar hoy. Like para jugarlo. ¿Está bien? Vamos a jugar Bike Ticon. Ay, ahí puedes hacer bicis. Y la verdad se los recomiendo mucho. ¿Ok? Sí, como vieron, yo tengo cuenta de Free Fire, pero no juego mucho, no llamas en el Blood Strike. Se preguntarán, ¿pero por qué te hallas más en el Blood Strike? No sé, a lo mejor porque es en primera persona, ¿no? A ver, miren. Cabrón, ¿esto qué es? Ah, que la canción. Una oportunidad de Skynet. Por abrir esta empresa, voy a pestañas mis pesos y registrar una empresa de Skynet. A ver. Mis empresas, reestructuras. ¿Será aquí? No sé. Mis empresas, tienda, mapa, no. Rocket Love, no, a ver, será Puerto Espacial, chinga. A ver, según yo era aquí, no, a ver, Rocket Live Energizer Company, Supercargo Company. A ver, y si le ponemos Terminator, le vamos a poner. No sé cómo se escribe, así que Terminator. A ver, aceptar. No, ok. ¿Estás seguro? Sí, a la chingada. Ok, más corazones que la canción. Ah, pues mejor me espero tener unos corazones. A ver, pues vamos a armar la e-bake, ¿no? Si algo, a lo mejor es mi celular o es el videojuego que la calienta mucho. Se pone mucho peor que la estufa, la verdad. Carga teclado. Pero bueno, no, vamos a poner sombra, ¿no?
Y la vamos a hacer explosiva. Ah, chinga, se movió solo, güey. La Falit. Voy a ponerla. A ver, le voy a poner este, ¿no? El Falo. Alfa magnesio es el más ligero. 710, ok, ya está. Motor. 510 igual, opcional. Aplicar. Esos no los tengo. Pegatinas. Este me gusta mucho. Ok, así. Vamos a ponerlo. ¿Qué les parece? Adrizado. A ver, vamos a poner gris y blanco, ¿no? No, pues sí, ¿no? No sé. A ver. ¿No me alcanza para una más? Ey. No me critica, siga Bobby Shop. Pues bueno, no, veo, le voy a comprar unos volantes. No me alcanzan los corazones, que la chingada. Creo que tampoco me alcanzaría el dinero. Pues bueno, ¿no? Le voy a poner estos. Ese me sale más barato. Los cambios le voy a poner un estándar, ¿no? Este no me quiere gustar mucho. Vamos a ver. A ver. 6000, ¿no? El motor será... A ver, veamos. ¿Qué historia les puedo contar? Pues, no sé. Les conté de que casi me peleó con el niño castroso. A ver, les voy a decir algo. Perdón. Yo fui en los primeros 2 días. No fui, digamos, ni su amigo. No fue tanto su amigo. Hasta que vi que le andaban diciendo, es amigo de Nicolás. Pero me miraban con cara como fea, ¿no? Y decía, no, yo no quiero que me... Y nada, digo que es amigo de Nicolás y es malo, ¿no? O no es malo. Él también va a ser malo, ¿no? Y por eso lo que hacía es... fue decir que no soy tan amigo ni tanto, hasta que vi que se empezó a comportar extrañamente extraño conmigo. ¿Sí? Y eso extraño, digamos que me pareció extraño. A ver, las especificaciones. 8. Es por excelencia de alta ingeniería basada en una aleación de magnesio alfa fuerte y ligera, batería de grafeno, siento increíble. Me gusta el diseño, pero el motor es mejor. Precio, calidad, tiene un diseño genial. Reserva previo, ok. A ver, fabricar en masa, a ver cuánto me deja. Voy a fabricar 150 ejemplares. Ejemplares, digo. Pues miren, ¿no? El chiste es que... aparte de que se empezó a comportar extraño, perdón por repetirlo, digamos que yo tenía otro amigo que también creía que cambió porque él sí lo conoció y dijo, lo conocía en segundo primero, y dijo que tenía, que lo acosaban, pues otros niños como de segundo o de ahí mismo. Pero el chiste es que ese niño era muy alto y él era muy bajito, dice. Y que una vez dijo que a la directora que la maestra dijo, patean a Nicolás, ¿no? Sí, la mentirota más descarada. Y que no sé si me dijo que le reamos, que les reyó la profe. Pero creo que se quedó la maestra, ¿no? Y dijo, no, pues qué feo
feo niño. Y el pedo ahí yo pienso que fue que no, que de comportarse bien se comportó extraño al punto de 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 quejarse el celular porque le dijo que le dijo a su mamá de cosas, de que no sabe qué, de que chingaderita y media, ¿no? De que yo quiero un celular mejor y que no sé qué, y hasta ahorita tiene un celular CRT. Lo sé porque él me lo dijo y lo empezó a presumir. Pues bueno, ¿no? Empezó a presumir y que dije, ay, sí, Nico, tu celular seguro es del 2030. No, y me dijo, ah, sí, pero el tuyo está peor. Sí, pero yo... di- Sí, mi celular estaba peor, era un Huawei Y6, Y6, sí, estaba mucho peor. Pero le dije eso por presumido, exactamente. Porque la verdad estaba presumiendo mucho. Y a un grado que digamos que... Ah, que la canción que a nadie le gustaba. Es como alerviarme más. Bueno, eso estaba haciendo. Pero el chiste es que eso mismo, no manches, llegó un punto que dije, no, hasta aquí llegaste. ¿Sí? Que fue hoy. Bueno, ayer o antier. Ayer. Y no me... A ver, bueno. Y yo dije, no manches, yo casi a veces le he querido soltar un guamazo. Ah, que la canción, cómo chinga eso? A ver. Pues bueno, aquí se llegó el video, 20 minutos casi. Perdón por hacer videos muy largos, pero les quería preguntar esto. Primero, por favor, apoyen ese video si les gustó, dándole like, comenten, suscríbanse y compártanlo. Segundo, vamos a hacer series de videojuegos perdón, que casi nadie conoce o videojuegos al azar. Por ejemplo, mañana voy a hacer video de Laptop Ticon y de Basisticon, ¿sí? Este también, pero ya tengo niveles avanzados. Este ya lo vimos. Este Drive apenas lo empecé a jugar hoy. Y el Tankstar, ese, pues todos los juegos, ¿no? Pero también, ¿recuerdan los videos que empezamos mudos? Pues bueno, eso es todo y esto es C-Tape.